Ni thaizing kan zapi thazaang lakṭi dingah kaa thimmi Baibal Cathiang hi hmunkhat ah a si. Rom cakuat dal 12 caang 14nak in caang 20 le caang khatnak tiang a si. Rom cakuat dal 12 caang 14nak in caang 20 le caang khatnak tiang a si. Nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u. A si, thluachuahnak kha halpiak hna u. Chiatserhnak si loin aa lawmmi sinah vaa lawm ve u, a fakmi sinah va ṭap ve u. Pakhat le pakhat nan zawn i ruat dih u, lungpuam in um hlah u, rian hme tete ṭuan duhnak lungthin kha ngei u. Ka fim tiah vaa ruat hlah u. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in va lehrul hna hlah u. Mi vialte nih a ṭha ti an ruahmi kha tuah i zuam u. Mi vialte he i rem awkah khan nan i zuam khawh chungin i zuam u. Phuhlam hmang hlah u, ka naule hna. Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si, keimah nih ka lehrulh hna lai, tiah Bawipa nih a ti, a ti kha. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na chonh a si lai, a ti bang khan va tuah u. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u, ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. Kan zapi an ruahṭi dingah tlangtar bantuk chim ka duhmi cu ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. Cathiang kan relmi kan zapi caah Pathian nih thluachuah kan pekpiak hram seh. Amen. Kan zapi ruahṭi dingin kaa thimmi tlangtar cu ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u ti kha a si. Minung hawi nih kan cungah ṭhatlonak an tuah tikah ṭhatlonak in lehrulh lo ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si ko. Ṭhatlonak kha mit va chinh kanh ding le ṭhatlonak kuttum kha a chit in vaa chit sawhsawh ding le ṭhatlonak hmual fak kha sia ruah tuar in va tuar thluangthluan ding tu cu Pathian bia nih a kan cawnpiak ning a si ve lo ti cu Khrihfami hna nih kan fian a herh ti hi hun langhter ka duh. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u tiah Rom dal 12 caang 20 le caang khat nih a kan cawnpiakmi kan zoh tikah in tuar sawhsawh si loin kha ṭhatlonak kha ṭhatnak he va tei u, va khu u, va chil u ti hi a ṭhawng ngaimi bia a kan cawnpiakmi si ti hi hi Baibal caang kan relmi ah kan hmuh khawhmi a si. Phundang in chim ahcun ṭhatlonak teinak riam hriamnam ṭha bik cu inn ṭualmal le tuar ṭualmal sawhsawh kha a si lo. Ṭhatnak tu in lehrulh ding le khuhchilh ding kha a si deuh tiah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha a si. Hi Baibal caang te hi Laimi lakah kan pa pakhat tiah kan ti khawh. Reverend Dr. Barnett Luai Hre nih a hrilhfiahmi ahcun hitihin a sullam umtuning a si a ti. Ṭhatlonak kha i teiter camcin lo ding a biapit bantukin ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei camcin khawh ding a biapi tuk ve a ti. Pathian nih minung an kawh tikah hin zungzal nunnak hi nikhat ca a si lo. Zungzal ca a si. Cu bantukin Pathian nih hin ṭhatlonak hi do a kan fial tikah hin voikhat ca si lo, a zungzal dotu dingah nangmah le keimah hi a thisen in cawkmi kan si. Cu ṭhatlonak cu ṭhatnak in hei tei khawhnak ding ca i rianṭuannak chungah a zungzal in a cawlcang dingah Pathian nih thluachuah pekmi le kawhmi kan si ti hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi a si. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kan tei camcin khawhnak ding caah hin Pathian kha na taksa pum bawi, na thinlung ruahnak bawi, na thlarau nunnak bawi ah na chiah khawh peng a herh tiah Baptist Evangelist ah minthang bik a simi Billy Graham nih khan a kan cawnpiak ve, a kan forh ve. Ṭhatlonak kha ṭhatnak in na tei camcin khawhnak ding caah cun na pum, na taksa pum bawi, na thinlung ruahnak bawi, na thlarau nunnak bawi ah khan Pathian kha na chiah khawh peng a herh tiah hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi kha kan hmuh ve. Minung kan si caah kan derthawm, kan cham, kan chamhbaunak, kan tlamtlinnak um ko men lai. Sihmanhsehlaw cu bu cun Pathian bia nih a kan forhfialmi cu ṭhatlonak tei khawhnak ding caah hin lam tampi a kan cawnpiak. Cu lakah cun pathum te nihin ah hin kan zapi thazaang lak dingah sawm kan duh hna. A pakhatnak cu ṭhatlonak asilole miṭhalo hrial nun ngeih ding kha Baibal nih a kan cawnpiak. Ṭhatlonak hrial nun ngeih ding asilole miṭhalo hrial nun ngeih ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi kan hmuh khawh. Cathiang nih ṭhatlonak hrial nun ngeih ding a kan forh. Phungthluk bia dal li caang 14 caang 15 nak ah miṭhalo hna lam ah cun lut hlah, miṭhalo hna lam cu zul hlah, hrial law a cungah cun kal hlah, pialtak law kaltak diam ko a ti. Kha pialtak law kaltak diam ko. Miṭhalo hna lam hi cu hrial a hau ko, pialtak a herh ko, kaltak diam a herh tiah Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang sarih ah kan hmuhmi cu orhlei ah siseh kehlei ah siseh pial hlah, ṭhatlonak vialte kha hrial dih hna. A tlawmpal kha hrial hna law a tlawmpal cu zul hna a ti lo. Hrial dih hna a si khawh ahcun hrial dih khawh i zuam ko ka fa ti hi si. Ṭhatlonak hrial nun a ngeimi cu upat awk tlak an si tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Miṭhalo hna hrial nun ngeih khawh hi Pathian fanu fapa hna nih ngeih dingmi nun zeidawh phunkhat a si tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Siangpahrang Solomon nih phungthluk bia dal 20 caang thumnak ah siknak hrial cu upat awk tlak thil a si a ti. Mithiang Paul nih Korin cakuat pakhat dal ruk caang 18 caang 19 nak ahcun Thiang Thlarau biakinn a simi kan pum a hnorsuangtu thil ṭhalo cu hrial u tiah a kan cawnpiakmi kan hmuh fawn. Pathian bia kan i cawnpiaknak kong hmanh ah hin hrial ding tete kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a um len. Cu lakah cun Rom cakuat dal 16 caang 17 nak ah zumhnak a tuaitertu le cheunak a chuahtertu cawnpiaknak cu hrial hna u tiah a kan cawnpiaknak kha kan hmuh. Kan sunsak bikmi, kan upat bikmi, kan nun lam hruaitu tiah kan ruahmi Pathian bia i cawnpiaknak hmanh ah khan zumhnak a tuaitertu, cheunak a chuahtertu cawnpiaknak cu hrial i zuam u ti hi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Kan Baibal nih a kan cawnpiakmi pakhat cu hrialnak kongah ṭhatlonak hrial nun a ngeimi cu thluachuakmi an si a ti. A mak ngai. Salm dal khat caang Salm fung khat caang khatnak ah miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian an i sawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si a ti. A biapi taktak. Ṭhatlonak hrial nun kong he pehtlai in a biapitnak kong tahchunhnak pakhat te kan pa Reverend Gordon Zaṭhio caṭialmi chungah ka rel i thazaang ka la ngai. Voikhat cu cakei pa le uico hrut an i tong i cakei pa nih a hrial ziar a ti. Kha tikah cakei fa nih cakei pa cu bia a hal. Ka pa, chiandeih le keite run hmanh na kian in na hrial bal ṭung hna lo. Zeicahdah hi uihrut te hna cu na kian i na hrial tiah a ti. Cakei pa nih ka fa, uihrut seh tong sual ning law mi theih awk a tlak hnga maw tiah a leh an ti. Cakei fa nih cun khua a ruat salai cu ka hna a tla, ka lung a pem ti phun te khan a lu kha tite hin a suk piak ti si. Mah hnu cun cakei pa nih cakei fa cu hitihin bia a hal ve. Hi hnu ah uico hrut he nan i ton tikah na zuan hnawh lai maw na hrial lai dah tiah a ti. Cakei fa nih cun ka nun chung paoh uihrut cu ka hrial hna lai tiah a leh an ti. Uico hrut bantuk a simi ṭhatlonak, uico hrut bantuk a simi miṭhalo hi cu lamhlapi in hrial khawh i zuam hi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si ti hi a pakhatnak ah hun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak cu thluachuah pek nun ngeih ding hi a kan cawnpiak. Ṭhatnak in ṭhatlonak kha kan tei khawhnak ding caah cun kan cungah ṭhatlonak a rak tuahtu hna an sinah khan thluachuah pek nun ngeih ding kha Baibal nih a kan cawnpiak. Cathiang nih thluachuah pek nun ngeih ding a kan fialmi hna chungah Peter cakuat pakhatnak dal thum caang kuanak kan hmuh khawhmi cu ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrulh hlah u, volhpamhnak kha volhpamhnak in lehrul fawn hlah u, thluachuah peknak tu in lehrul hna u, tiah kan ti. A dang cu va um rih seh. Kan hawinu kan hawipa pakhat nih kan innpa kan chakthlang nih a kan volhpamh ahcun voi khat te a kan volhpamh sual ahcun voi hra chuak manh. Voi zakhat kan lehrulh manh si lo mei. Har cu har ngai. Mi pakhat nih kan duh lo ning in bia chim tikah kan mit ah khin thal khi um selaw voi zeizah ti kan kah manh hnga mu. Cu hrawng cu minung kan sining a si. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu cu tiang lawng si lo a har chinchinmi cu a kan hremtu kan ral ca tiang thluachuah halpiaktu si ding a kan forh cu a har taktak. Rom dal hlei nih cang 14 nak ah kan hmuhmi kha ka relmi kha nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u. A si thluachuahnak kha halpiak hna u. Chiatsernak si loin. Cucu a kan hremtu kan ral cu thluachuah hal cu chim hlah u. Chiat kan sermi hmanh ah khin chiatsernak vialte lakah a chiakha bikmi bia le holh thim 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 in chiatserh kan duh hna cu mu. Minung kan thinlung put. Asinain Baibal Cathiang tu nih cun chiatserh cu chim hlah u, chiatserh cu chim hlah u, thluachuah hrim nan halpiak hna lai ti a har taktakmi si. Hi kong hi a fian khawhnak ding caah chiatserh timi le thluachuah timi biafang a muru a sullam te Baibal chungah a hrilhfiahmi te kha holh hram kan zoh ta lai. Chiatserh timi biafang sullam cu Pathian kha chiat kan sermi minung cungah mithmai ṭha pek lo ding in le a ṭhawnnak huham kha cu chiat kan hei sermi cungah a ṭhat lonak lei in hmang dingin Pathian kha va nawl, Pathian kha va hal, Pathian kha va forh a si tiah hika zawn ah hin kan hmuh. Cu thil ṭhalo tuk cu mizei cung hmanh ah tuah hrimhrim lo dingin Cathiang nih a kan cawnpiak cu mu. Thluachuah timi biafang sullam cu hitihin a um ṭhan ve. Pathian kha mi pakhat cungah a mithmai ṭha pek dingin le a nun ah a herh bikmi ṭhatnak pakhatkhat tuahpiak dingin Pathian va nawlpiak, Pathian va halpiak, Pathian kha va forh a si tiah hika zawn ah hin a sullam kan hmuh khawh. Hika zawn ti ah hin keimah thazaang ka lak tukmi le a thar in Pathian bia kaa fianmi pakhat cu thluachuah kan timi hi zapi kan rak fian ning ahcun rianṭuanmi khuaawng pem asilole suingun chawva tampi ngei le chia tampi hawi kom ṭha tampi dirkamtu ṭha tampi ngei kan timi vialte ah hin kan ruah tawn. A si a hmaan mah vialte zong aa tel ko nain a dong lo i Baibal nih thluachuah tiah a muru tiah a va chiahmi pakhat te cu khuaruahhar a si. Midang kha na cungah ṭhatlonak rak tuahmi pakhat kha thluachuah va halpiak asilole asilole thluachuah pek nun a cungah va ngei tiah ti tikah hin a sullam cu zei a si ti ahcun kha mi pa nih kha mi nu nih a thinlung a nunnak chungah Pathian nih a cohlan khawhmi le Pathian nih a lawmhmi le Pathian nih a thangṭhatmi lungput ma khuaruahnak maw rianṭuannak maw a nun ah a um lomi te kha Bawipa Pathian cu thilte cu a thinlung chungah va pe ko tiah a caah thluachuah va halpiak si ti cu. Pathian bia a ṭhat ning, Pathian bia a thuh khawh ning a mak taktak khi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan ral kha va daw hna u law aan hremtu hna kha thla va campiak hna u tiah Matthai thawngṭha dal nga caang sawm le caang linak ah a kan cawnpiak. Cucaah cu thil ṭha tuk a simi midang ca i thluachuah pek nun, midang ca i thluachuah hal nun kan timi Zei bantuk minung sin hmanh ah khan tuah khawh i zuam hrimhrim dingin Baibal nih a kan cawnpiakmi kha atu ka relmi kha a si. Kan cungah ṭhatlonak a tuahtu kan minung hawi caah thluachuah halpiak nun ngei dingah Cathiang nih a kan cawnpiak. Thesalon cakuat pakhat dal nga cang hlei nga nak ah cun ṭhatlonak kha ahohmanh nih ṭhatlonak in lehrul hlah u. Ṭhatnak tuah tu kha i tin u a ti. Ṭhatnak tuahtu kha i tin u. Ṭhatnak an cung i va tuahpiak tu kha i tin u ti hi a langhtermi a si. A pathumnak cu ṭhatnak in ṭhatlonak kan hei tei khawhnak ding caah cun Pathian kut ah ap nun ngeih kan herh. Pathian kut ah ap nun ngeih kan herh. Cathiang nih Pathian kut ah ap nun ngei dingin a kan cawnpiak. Phungthluk bia dal 20 caang 20 le caang hnihnak ah hitin a chim. Ṭhatlonak cu ṭhatlonak in ka rulh lai tiah va ti hlah. Bawipa kha va hngak law amah nih aan bawmh lai a ti. Bawipa kha va hngak ko. Dingthlu lairel Bawipa kha va hngak ko amah nih aan bawmh lai. Rom dal 12 caang 17 nak ah mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in va lehrulh hna hlah u. Mi vialte nih a ṭha ti an ruahmi kha tuah i zuam u. Phuhlam hmang hlah u. Ka naule hna, Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuah deuh ko seh. Pathian kut ah ap tu hi a biapi deuhmi si. Kanmah tuah ding a si lo, kanmah ṭuan ding a si lo, kanmah lehrulh ding a si lo. Pathian kut tu ah hin ap ding tu hi biapi deuh ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi kan hmuh khawh. Hi nun kong ah hin zohchunh awk ṭha bik le zohchunh awk tlak bik tiah keimah nih kaa fianmi le kan Baibal zong a kan cawnpiakmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nun hi a si. Kan Bawipa Jesuh nih Gethsemane dum ah a duhnak kha Pathian kut ah a ap bak, a hal bak, a nawl zong a nawl fawn. Sihmanhsehlaw Pathian nangmah duhnak bang si ko seh tiah a donghnak tu ahcun a thinlung dihlak kha a duhnak dihlak kha Pathian kut ah khan a ap dih, a pek dih, a chanh dih. A fawi lo. Vailam cung i a nunnak thlarau cu Pathian kut ah a chanh hoi. Ka pa, ka nunnak, ka thlarau cu nangmah na kut chungah kaan pek tiah Pathian kut ah a nunnak a thlarau kha a chanh ṭhan. Pathian kut ah ap nun hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nun a si. Dawtmi nu le pa le nau hna, kan ram ah kan tonmi thil vialte i an sining taktak le an hram taktak a hmu dihtu le a hngal dihtu cu kan biakmi kan Pathian lawnglawng hi a si ti hi kan fiang. Nan chungkhar ah nan tonmi thil vialte le nan sining vialte a hmu dihtu le a hngal dihtu cu kan nan Pathian lawnglawng a si ko ti kha nan fiang, kan fiang. Nifatin nangmah pumpak nunnak ah na tonmi thil vialte le na sining vialte a hmu dihtu le a hngal dihtu cu kan Pathian a si ti kha kan zumh. Cucaah na ruahnak, na thinlung, na duhnak le naa tinhmi vialte kha Pathian kut ah ap ko hna. Bawipa nih ṭuanvo aan lak ko lai. Bawipa, ka duhnak cu hihi a si tiah chim ko. Sihmanhsehlaw nangmah na duh bang in si ko seh tiah Bawipa kut tu ah ap khawh tu kha cu i zuam ve. Pathian kut ah ap nun na ngeih a si ahcun Bawipa nih ṭuanvo aan lak zungzal ko lai. Pathian nun ah Pathian kut ah ap nun kan ngeih si ahcun Bawipa Pathian nih a donghnak tiang ṭuanvo a kan lak zungzal ko lai ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, kan ram sining a hngal a thei dihtu nan si. Tulio i kan mino hna an dirhmun an sining a ruat biktu zong nanmah nan si. Mino hna thinlung tulio ah zeitluk in dah a vamh in aa vamh ti zong a hmu dih a hngal dihtu nulepa nanmah nan si. Kan mino zong nan sining nanmah nih nan i hngalh ko tiah ka zumh. Hi lio caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu kan Pathian nih a kan duhpiakmi le a kan fialmi ṭhatnak in ṭhatlonak kan tei khawhnak ding caah hin pakhatnak ṭhatlonak asilole miṭhalo hrial nun ngeih khawh i zuam cio hna usih. A pahnihnak ral le hremtu ca tiang thluachuah pek nun ngeih khawh i zuam hna usih. A pathumnak tonmi thil vialte Pathian kut ah ap nun ngeih khawh i zuam cio hna usih. Cu nun kan ngeih a si ahcun ṭhatnak in ṭhatlonak tei khawhnak Bawipa nih a kan pek ko lai ti hi ni thaizing kan zapi te thazaang lak ṭi dingah sawm kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuah kan pek piak hram seh.